Alo. Ali abi ne yapıyorsun? İyi be Atabak, sen ne yapıyorsun? İyi ben de. Sana bir şey söyleyeceğim ama sakin ol. Söyle bakayım be, ne oldu? Ya senin bu televizyon çalan orospu çocuğu yok mu? Var amına kodum kızana. Sen televizyon nasıl geri almıştın ben ondan? Polis buldu verdi be. Canını bilmiyorum ki amına kodum. Çalanı bulduk be. Sen mi buldun? Kimmiş bu amcık bu? Söyle bakayım. Ben bulurum abi seni canınız. Ya bu amcık Harbi mi diyorsun Atabak? macırın teki bir de. Macır Kur'an çarpsın. Macır mı? Amına kodumuna bak. Ya adı Recep. Recep mi? Nerede bu kızan be? Dur şimdi ben Recep mi bu amcık? Söyle bakayım. Yok Keşan'da değil Burgaz'da. Burgaz'da mı oturuyor? Amına kodumun hırsızı. Nereden bulacağız bu kızanı, ben bir düğeyim mi? Dur aga biraz yaşlı yalnız söyle. Değil mi ya? Sikerim yaşlısına, amına kodumun yaşlı hırsızlık yapmasın o zaman. Tamam dur ben şimdi bak ne diyeceğim. Söyle. Ben bunu aradım Hakan diye biriymişim gibi ben bunu. Sen Ataberk isim karıştırma sakın tamam mı? Bak sakın. Ataberk değil, Hakan mı diyor sana? Yok Hakan da deme bana. Sen bana başka biri de. Ne dedim ben? Mehmet de bana. Mehmet. Tamam. Tamam da nerede, ne diyeceğim ben? Söyle bakayım. Sakın suyma bak. Suyma adama düzgün konuş. Tamam be. Yaşlıysa sürmem be. Bak sövmeyeceksin değil mi? Sürmem mi? Neden süreyim be? Yaşlı başlı adama. Tamam yaşlı başlı adam sakın. Sen arasın beni. Söyle bakayım. Yok ben arayacağım da onu buradan merak etme sen. Bağlayacağım onu buraya. Yok bağla. Amına kodum kızanını. Bak suyma ama tamam başlı adam. Tamam be. Yaşlı. Neden süreyim be Ataberk? Tamam arayayım bekle bir dakika. Al bekliyorum. Aç hadi be ne olur aç ya ne olur aç. Aç oğlum ne olur aç ne olur aç ya. Efendim? Alo? Alo. Alo? Alo? Sen orospu engel, sen benim televizyon ne çaldın amına koyayım kızan seni? Oğlum amına koyayım, bir dakika şimdi, Sen sen misin? Amcık kızanı, benim televizyon ne çalmıştı, hırsız mısın sen be? Ananı sikeyim sen. Burada amına koyayım, ben niye çalayım senin televizyonunu, benim param yok, anam ki. Amına koyayım kızanı, çaldın televizyonu, bulmuş bak kızan. Abi sikamına git, ben ne yapayım senin televizyonuna git amcık. Amcık kızar, senin çoluğun çocuğunu sikeyim be. Benim televizyonda çalıştın hırsız, kaç yaşındasın sen nasıl konuşuyorsun, bir dakika ya, daha işini gücünü bil. Amına koyayım hırsızı. Seni polise vereceğim, hapse atsınlar seni, amına koyayım, yaşlı başlı adammışsın zaten. Amına koyayım hala hırsızlık yapıyorsun. Abi ne işin var benim hırsızlıkla, ben yaşlı başlı adam mı amına koyayım. Amcık kızar çalmışız, onu öyle diyorlar. Kim diyor bana koyayım, söyle bana kim diyor, ben ne yapayım senin televizyonunu. Amcık kızarını sus, amına koyayım, kızan aradı, kızan arıyor. Sen hırsızsın, kim söylüyor? Sus amcık kızarını, senin çocuğunu sikeyim, o televizyonu ben kaç taktikten aldım biliyor musun? Benim çocuğum siksin sen, amına koyayım kızarını, bilip bilmediğin bana televizyon çalmışım, bu ameliyatı yapıyorsun. Çalmışsın tabi, kızan öyle diyor ya. Anam kimle konuştuğunu biliyor musun sen? Sen kimsin be amına koyayım, Recep değil misin sen? Ben Ercep, benim fabrikam var, şeyim var, 46 yaşında adam. Fabrikanın şikayet, fabrikanın götürmeye soktan, sen ne yapıyorsun o zaman? Amına koydum, bugün isteyeceğim seni, o fabrikası açarım, ne işim olacak? Hadi o zaman amcık kızanı, ben televizyon çalmışsın işte. Anladın mı? Televizyonda sus. Al o zaman amına koydum kızanı, sus seni. Dur bakalım, polisamalar gelecek şimdi. Burada da mısın be? Televizyon istiyorsan bana evlenci gibi televizyon istiyorum. Sus be amına koydum hırsızı. Televizyon istiyorsan bana televizyon istiyorum diyecek. Böyle aptal yalanlar. Amına kodumun kızanı, ben dilenci miyim? Senin ananı sikeyim, ben televizyon çalmışım benim. Buldular zaten polisler. Bir televizyon için ne yapacağını şaşırmışsın amına kodumu. Hiçbir şey yok senin. Televizyon için bu hırsızlık yapmasana, sen burada macırmışsın zaten, amına kodum macırı seni. Bak neleri var neleri. Sus ben. Kim söyledi sana? Abi sikamını git dur bir dakika, kim söyledi sana? Sen ne iş yapıyorsun Burgaz'da be? Fabrikası var sende amına kızanı. Söyle geleceğim amına kodumun. Ya gel amına kodum, gel ben de televizyon alayım. Sen bir bilip bilmeden niye insanlar küfür ediyorsun araçta? Amına kodumun musun öyle diyorlar, kaç yaşında ara. Ya benim ne işim olur senin televizyonuna be amına. Kim Alo. söyledi sana? Alo. Kim söyle? Alo. Sen Recep. kimsin be? Recep. Recep sana diyor bak. Recep sen bu Oğlum kaç kişi konuşuyor bu televizyonda?
Recep. Abi ne oluyor? Kaç kişisiniz orada? Amına koyayım bozdun telefonla bozdun amcık kızan telefon al bana. Ya abi ne işin olur senin televizyonda telefonla amına kodumu? Buraya sen Recep olan mısın? Bu arada kızan kim amcık? Ali benim Ya Ali. sana Mehmet ben- ben Ali. Ali. Mehmet sen misin? Benim Mehmet ben. Şimdi bir dakika. Ne yaptın amına koyayım telefonunuzu bozdun? Kaç kişi konuşuyorsunuz? Bir- Onu söyledi sana televizyon çaldı. Tabii Mehmet bulmuş seni Süleyman Sun'a çaldım diye. Mehmet ananı götünden sikeyim Mehmet. Sus lan amcık otur Mehmet. Mehmet ananı götünü sikeyim Mehmet. Allah belanı versin. Ne insanlar küfür ettiriyorsun bana. Amcık sikeyim kızanı. Mehmet yeri yukarı. Şşt, bana bak Recep. Recep siktiğini ananı orospu çocuğu ne yapıyorsun? Amına kodum beni. Ne amcık sen? Kızan dilini amına kodum. Bir sus. Bak bir Amcık macırısı sen. Alo. Mehmet Recep. bu kızını bul bana amına koyacağım bunu. Lan ben biliyorum ben bunun yeri. Bunun çeltik fabrikası var bu pezevengin. Geldik fabrikasını sikerim. Tarlacım bu amcık be. Tarlacı bu ipne. Tabii ben Burgaz'da biliyorum geldi. Geleceğim onu saplayacağım kokoreç. Abi gelsen de ananı nasıl çıkar? Bak bir gelsene. Amına kulumun çenesi. Televizyon abi gelsenize ikiniz birden. Bak nasıl siktir o mananızı bacağınıza çarptın. Amcık kızların kaç yaşına gelmişim. Fabrikası var. Hırsızlık yapmışsın. Hiç utanmıyor musun? Ya ne işim olur senin televizyonda evlenirsen televizyon niye çalıştın ya? Ya televizyon niye? Ne yapayım ben senin televizyonunu? Aptal mıyım ben 46 yaşında televizyonunu çalacağım senin? Amına koyayım kızan çalmış lan böyle diyor bak. Recep beni Ya duyuyor kendi dediğine inanıyorsun. Recep beni duyuyor Evet. musun? Doğru mu bu? Recep beni duyuyor musun? Duyuyorum sen kimsin? Hakan'ın arkadaşıyım ben. Hakan'a Hakan söylemişsin. kim bu amına koyayım? Hakan'a Ya söylemişsin. bu Hakan bak Hakan. Bir dakika bir dakika. Bak şimdi bak. Ben kimle konuşuyorum? Recep. Hakan kim amına koyayım kızanlar bozdunuz telefonu da var. Dur bir dakika dur. Şimdi senin adın ne bana? Bana söyle senin adın ne? Benim adım Ali. Senin adın ne? Söyle bakayım. Ali. Bak Ali güzel kardeşim. Benim senin televizyonla işim olmaz. Ya bu Hakan dedi ya bak az önce bir isim geçti Hakan diye. Hakan kim bu Hakan? Amına koyayım. Bu amına koydum Hakan'ı. Her akşam arıyor beni yalan söylüyor. Telefon şakası yapıyor. Bak bu seni dolandırmış olabilir yanlış. Bu yanlış. Sana yanlış. Telefondan maçtan mı geçiyorlar? Maytap geçiyor beni de 2-3 akşamdır her gün arıyor. Amcık kızanları beni de hep arıyor amına koyayım. Evden çıktım bunlar yüzünden. Ya bak bunlar bizi bellemiş. Bunlar nerede böyle göçmen Trakya kızları hepsini arıyor. Hepsini öldürtüyorlar beni. Öyle diyorsun ha. Lan alo. Bizi kandırtıyor. Bu amcık konuşan kim arkadaki? Mehmet Ne ben. bileyim Mehmet diye bir kızanmış. Mehmet ben Hakan'ın arkadaşıyım. Sen bu televizyonu çaldın oğlum. Hakan'a anlatmışsın. Hakan'ın da anasını sikeyim, senin de ananı götünden sikeyim. İkinizi tek yarakla sikeyim orospu çocuklar. Neden yalandır kötüyorsun mu amcık kızanı sen ben de? Abi dur ben sana niye söyleyeyim amına koyayım ne dövüyorsun bana? Dur bulacağım sana televizyon bir dakika dur bir dakika. Hadi televizyon getirin amına koyayım. Mehmet. Alo. Mehmet. Alo. Efendim. Ne yapıyorsunuz amına koyayım konuşun hadi. Bak senin ananı sikiyorum Mehmet. Amına kodum Mehmet'i. Neden yalan duruyorsun adama? Beni aratmışsın da küfür ediyor adam bana. Oğlum televizyon senin evinden çıkmış. Polis kayıtları. Abi siktir git sen benim evimi seni nereden biliyorsun ben? Benim evimden benden çıkmış ne diyor bak kızım. Ali Ya senin. yalan söylüyor amına koyayım ya. İnanma her şeye be. Yalan Mehmet. Yalan mı sen bana? Senin bu televizyon polisler getirmedim oğlum eve. Ne getirdiler? Tamam işte bunun evinden alıp. Öyle mi? Abi siktir git ha. Televizyon hiç çalışıyorsun sen bana o kadar diyorsun fabrikam var fabrika açarım. Abi ne işin olur benim evimde var 3 tane televizyon daha ben senin televizyonunu kıçı kırık amına kodum sana. Sen benim televizyona ne söylüyorsun mu amcık onu kaç taksitten aldım ya haberin var mı? Amına koyayım ben ödeyim taksitini ben ödeyim de amına koyayım ben ödeyim. Geliyorum neredesin sen? Gel gelmezsen ananı sikeyim ne iş yapıyorsun sen? Sus bak amına koyayım senin bokunu Bak bir dakika tane konuşun. Tane konuşun sesler anlaşılmıyor. Mehmet bu kızan hırsız değil mi öyle düştün sen. Hırsızın önüne gideni bu Recep. O amına koyayım. Hırsızım be amına koyayım. Gelin hırsızım amına koyayım. Bak ne yapıyorum sizi gelin hırsızım be. Ne hırsızsın
yani. Senin ananı sikeyim ben be. Kaç yaşında adamsın? İki tam mısın be amına koyayım kıza? 46 yaşındayım. Adım Ercep. Bak gel Lüleburgaz'a sor Çeltik Ercep'i herkes gösterecek. Bak nasıl... Çeltik'ini sikeceğim ama senin haberin var mı? Bak nasıl sokuyorum götüne o çeltikleri seni. Fabrikanın bulma amına sokacağım ben. Ben de Edirne'li kokoreççi Ali sordur bakayım. Kokoreççi sikeyim seni. Boklu işler yaparsın amca. Boklu işler yaparsın. Senin bokunu böleyim de gör. Senin bokundan belli oldu. Amcık kızana. Ha belli oldu. Şimdi ne diye böyle belli oldu. Seni veririm jandarmaya göreceğim. Abi sik amına git kapat amına git amına kulum hırsızı. Bana bak bir dakika bir şey diyeceğim. Sen şoparsın ya ben biliyorum sen şoparsın. Ya ne şoparı be kopil sik amına git amcık çingene seni. Ya sen sik çingene amına kodum kızı. Ne amına kodum bak. Çevirtme beni şimdi vallahi getireceğim bu kadar. Abi gelsene ne olursun gel ya ne olursun gel ya. Amına kolumu tarlada sikeceğim eşeğini göreceğim amına kolum hayvan. Gel. Bak nasıl sokuyor fabrikanın borusunun götüne amına kodumu seni. Ne diyorsun be amına kolum kızdan delirtiyorsun beni ama he. Ya ne işim olur benim senin televizyonda biraz bastık kafa çalışmıyorum senin be. Alo. Hiç kafa çalışmıyorum basmıyorum kokoreççi adam. Evet. Ne işim olur be. Ulan sen gariban sen... Fabrikam vardı evde 3 tane televizyonum var çalmam ben büyük. Bak ben Sen nerede sana... oturuyorsun? Dur bir dakika arkadaş sen nerede oturuyorsun? Ben durmadayım da şu an Antakya'dayım ama geliyorum ama. Ben Edirne'ye gidip geliyorum. Uzun köprüde de var benim fabrikam. Bir gün gel ben senin çayımı iç. Öyle mi diyorsun? Ne zaman geleceksin Edirne'ye? Vallahi her an gelebilirim yani. Tamam gel. Ben çalmadım mı sen televizyonu öyle mi diyorsun? Bak sen gel ben seni her masrafların hepsi bana ait tamam mı? Benim fabrikaya. Ben seni misafir ediyorum. Ben sana televizyon da alırım gerekirse. Ali bir dakika. Ali. Söyle. Sen hırsızlarla aynı masada mı oturacaksın? Bu amcık kızanı beni çağırıyor duyuracak herhalde. Tutacak beni ben öyle anlıyorum. Abi ne işim olur be hırsızlıkla biz manyak mısınız siz nasıl istersiniz ya? Bırak. Ne bileyim ben senin fabrikan olduğumu be amcık kızanı. Yalan be ne fabrikası ayakkabı boyacısı bu orospu çocuğu. Hayır dövüm nerelisin sen? Ben Edirne'liyim amına koyduğum doğma büyüme. Tamam ben de Bulgaristan göçmeniyim. Bak biz 3 sene Edirne'de yaşadık. Lüleburgaz'a taşıdık. Burada belki akraba bile çıkacağız. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Ali? Ali. Edirne'de yaşadıysan sen beni tanıyordur amına koyduğumu. Ali bak bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika Ali. Ali. Bu orospu çocuğu hırsızlık yapa çala fabrika açtı böyle. Sen öyle mi yaptın amcık kızlarına bak. Çalıyormuşsun işte amına koyduğum maaşı. Amına koydum bak ben konuşan kim onun anasını sikeceğim. Bak nasıl ne bileyim amına Hakan galiba Hakan'ı siktirecekler. Hakan neredesin Hakan? Benim Hakan ben. Hayatımı siktin orospu çocuğu. Hayatımı siktin hayatımı. Koyayım be. Çık aradan amcık ben adamla bir şey konuş. Hakan. Amına koydum Hakan'ı. Hayatımı siktin istemiyorum artık arama beni be orospu çocuğu. Bu Hakan televizyonu bitirdin. Bu amına kodum arkadan konuşan var ya bak Ali. Süleyman baş. Ali kardeşim bak bu beni arkadan konuşan beni arımdan ayırdı arımdan. Harbi diyorsun bana. Bu arımdan ayırdı. Beni evladıma düşmanı bu bize be. Bak bu amına kodum kızanı yüzünden benim çocuğum torba tutuyor parklarda uyuşturucu satıyor. Uyuşturucu mu satıyor senin çocuğun? Bu amına kodum kızanı yüzünden başladı bu işe. Bu amına koduma bu Hakan değil mi bu? Hep işleten beni de evden çıkarttı. Ya belki de. Belki de amına kodumun. Ulan Recep sen kedi siker Recep sen değil misin? Abi ne kapıdık kulağından da ne kedi sikeceğim ben be. Recep'e mi diyorsun? Recep'e diyeyim mi Ali sen yapmazsın. Recep kedi sikiyormuşsun öyle diyorlar. Ana sikiyorum ben ne kedi sikeceğim ben mal. Bana ne söylüyorsun amcık kızlarımı söyledim. O Hakan abi söylüyor. Duyma bana vallahi sıkarım ama yeter. Sana söylemiyorum. Ali sana söylemiyorum Ali. Bu Hakan'la mı uğraşacağım ben? Bu Hakan seni arayan adam. Bak Senan da bu beni arayan adam. Aynı insan be. Amını sikiyorum. Bu amcık işletiyor değil mi? Amcık kızlarını bu hep işletiyor bizi. Alo. Düşürdü bizi birbirimize amına kodum kızı. Ne çaldın adamın televizyonu bu orospu çocuğu? Televizyon girsin götüne plazma. Amına kodum seni. Ne işim olur televizyon? Plazmayı çalmadı. Plazma yoktu bende. Ben tüplü televizyon çalmış amına kodum. Yanlış. Ben plazma çaldım. Yanlış söylüyor. Ama hırsızsın işte. Belki ben televizyonda sinyalledim burada. Ne bileceğim.
mi olur televizyona be? Yalan konuşuyor bu orospu çocuğu arkadan. Diyorsun ya plazma çaldım diye. Plazma derken plazma olarak söylüyorum plazma diye. Amına Alo bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ali vur Ali. Hakan. Efendim. Sen bu adama ne yaptın mı amcık? Ben bir şey yapmadım. Bu orospu çocuğu senin televizyonu çaldı adaş. Ben ondan... Ya ne televizyonu be? Adam hayır diyor amına kodum. Ben senin eve bir dakika. Senin eve bu televizyonu polisler getirmedi mi? Evet. Bak bunlar polisler aldı bunu. Bu araba kim ben? Vay yalan konuşma ananı sikerim sen ne? Orospu çocuğu. Bak görüyor musun? Sen adam akıllı süre televizyon çaldım çalmadım işimi siktir sor bana ver lan he. Bak suçlu psikolojisi hemen küfür ediyor. Sövüp duruyor bana amına kul çaldın mı? Bak diyor ki sana diyor ananı sikeyim diyor. Öyle mi diyorsun senin ananı sikeyim bu annene sokayım senin bağımcık. Sana diyorum. Öylece kadına ne küfür ediyorsun be? Hiç kafa yok bu kim bu amına soktun bu? Amına sen de hiç kafa yok mu demişsin bana? Ya ben sana neden ananı sikeyim diye sen beni arayıp durursun ki televizyonumu niye çaldın? Ben seni mi arıyorum be? Sen beni aradın amına kulumun. Sen aradın beni ben mi aradım? Hayır be ben aramadım seni amına kulumun. Mehmet diye bir sen aradın. Çaldı da sen astırdın. Hayır be televizyon. Ya amına kulum kızan hep anlatıyorsun bak yakaladım ama seni şimdi. Yakaladı bak hep yalan söylüyor. Ya amcık hep bu amına kulumun. Hakan çaldı telefonla Hakan. Alo. Ben telefonu çaldılar amına. Telefonu mu çaldılar lan? Kulağımdamış amı kızandan. Alo. Alo. Sesim geliyor mu benim? Sen kimsin onu söyle. Hakan ben. Bak Ali. Hakan götünü sikeyim Hakan. Hakan ne yapıyorsun? Orospu çocuğu. Bir dakika bak. Bana verdin. Kızandan uzaklaştırdın. Bir de şimdi bana hırsız muamelesi yaptırıyorsun. Seni ananı götünü sikeyim Hakan. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hayatımı siktin hayatımı. Söyle Hakan. Bak görüyor musun? Ali beni hiç konuşturmuyor. Demek ki kesin çaldı telefonu. Evet. Televizyonu. Peki susma amına koyayım kızana azıcık konuştun ne konuştun? Ali bak kimle konuştuğunu bilmiyorsun. Biraz düzgün konuş. Sikken belanı. Ben amına koydum seni sikeyim tavrını amına koydum kızana. Amına koydumu ya. Hiçbir susmuyor bu çene senin. Bak bir şey söyleyeceğim. Amcık kızana bu sabahtan beri sövüyorsun bana. Ben Bak- sana söylüyorum bu arkada konuşan orospu çocuğunu söylüyorum. Hayır. Hayır Ali. Senin de telefonunu çaldı. Ha- Ali. Ben senin yanında niye sövüyorsun o zaman? Ali. Hep öyle. Ben seni- Sana sövüyoruz birbirimize. Ben seni savunuyorum ya. Tabi ondan o koçunu amına kurum kızanı ben biliyorum hepsini. Hırsız bu orospu çocuğu gücüne Siz birbirinizi gidiyor. tanıyor musunuz? Ya Hakan kim amına kurumun Ceyrancı Hakan? Siz birbirinizi tanıyor musunuz? Yok Ya tanımıyorum. ne tanıyacağım Hakan'a sokturtma şimdi amcık hırsızlık çalmışsın televizyonu öyle diyorsun. Ya benim ne işim olur televizyonla be amına koyayım sikeyim televizyonla ya. Ne lan amına koyayım televizyonu. Bak ben sana bir şey daha söyleyeyim mi? Ali. He. Bu var ya bu kedi sikiyor sabahlara kadar. Kedi mi sikiyor amına koyayım hayvanına bak. Ya abi sen git kedi ne işim olur ben evli bakmadım be. Kedi sikiyor. Evli bakmadım karı bırakıyorsun kedileri mi sikiyorsun amına koyayım kızana. Ya abi ne işim olur kediyle amına koyayım beni. Amca kızanı kendin söylüyorsun. Karı bıraktı beni amına koyayım diyorsun. Kedi mi sikiyorsun şimdi? Karısı neden ayrıldı bundan biliyor musun? Kedi sikerken yok ya ayrıldı amına koyayım. Sen ki orospu çocuğu ananı götürü sikeyim. Ağaç girsin götüne orospu çocuğu. Bak bu- Bak kaç yıldır diyor beni. Adamsın amına koyayım. Kedi sikiyormuşsun hala sövmüşsün millet. Ay kedi siksin götünüzü bu kedi. Bu nereden bulaştı bu kedi bana ya? Amına koyayım kızları biz mi sikiyoruz kedi sen sikiyorsun. Ya ne işim olur benim kediyle manyak mısınız? Sus be amına koyayım sen sapıksın amına koyayım hırsızsın sen be biliyorum ben. Söyleyeceğim jandarmalara alsınlar buradan. İyi ben neymişim bu akşam bu böyle bir hırsız olduk bir kedi siktik ne bu böyle be başıma gelen bela. Ya amına koyayım kızlarına yalan mı atıyor bu adam Hakan? He? Yalan atıyor da tanımadığın adama niye inanıyorsun? Tanıyor musun? Yok tanımıyorum diyor. Niye inanıyorsun bu adama ki? Ben Ali'nin arkadaşının arkadaşıyım. Ali bak Ali çıkar. Sikeyim seni ayrı sikeyim oğlum. Eyvah Ali sana... Diyorsun amına kodum kızlar. Onu sikerim ama. Amına kodum. Beni ayrı sikerim. Amına kodum. Bir dakika dur be. Bak geliyorum buraya amına kodum kızlar seni çok sinirlendim. Gel de bir. Sus be amına kodum. Sik amına koyayım seni. Bak ayrılan karını sikeyim senin çocuğun. Yayın mı dondu ya?
Geldi. Ya Mod bir dakika dur Allah, sen zaten yayın duruyor ya. Yayın mı gitti arkadaşlar, ne oldu? F5'e bas, F5'e bas. F5'e bas, yenile sayfayı.